ta laat pa kushiná. I si mi bestel for di Gloria Eats? Djis subi gloriaeats dot away, hasi bo bestelling, pasa nos pick-up station i risibí bo kuminda fresku! Mi ta sa servisio ta asina lihé. Gloriaeats dot away, hasiendo bo bida mas fásil! Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Y un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djabierna ocho di september, ami ta Jenny Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, Gobierno di Aruba a reuni cu e inversionista y desaroyadornan di Secrets Baby Beach Aruba pa discuti e ultimo avancenan di e magno proyecto aki. Ademas, 35 aña den desaroyo pa awendia yega na un sistema ku lo revolushoná edukashon den Karibe. Universidat di Aruba ta selebrá 35 aña di eksistensia. Tambe, San Nicolas i Aruba henter lo konosé un mall ku un toke diferente ku ta habri oportunidat pa eksponé nos komersiantenan lokal i bende produktonan pa merkado lokal. Ademas, Famoso balerina Rusiano ta na Aruba y lo duna un masterclass den ballet cu lo tuma lugar na Kozlov Dance Academy. Y den internacional, mas cu trece milimeter di awacero den binticuater ora den estado Brasilero di Rio Grande do Sul a laga miles di persona sin un hogar. Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Ayera tardi a tuma lugar un reunion entre Prome Minister Evelyn Wever-Croes y e versionista y desaroyadornan di Secrets Baby Beach Aruba pa asina conbersa riba e status di e proyecto. Manera ta conoci un parti di e proyecto aki ta den corte y ta ocasionando un tardansa den e proceso di construccion di e hotel. Un situacion cu a ocasiona preocupacion pa inversionista y desaroyadornan cu a bin bishita Aruba pa mira e avancenan. Awe nos tabata tin un reunion ku e desaroyadornan i invershonistanan di e proyekto di Secrets. E invershonistanan mes tabata na Aruba pa weita e obra, e proyekto, e avansenan den e proyekto. Manera ta konosí un parti di e proyekto akinanan ta bezig ta wòrdu contested den korte, un otro parti no, otro parti ta kla kaba ku por sigui. I tin diferente kaso den korte. Nos di parti gobièrnu, manera nos a bisa semper, nos ta sostené e proyekto aki. E proyekto ta un proyekto ku nos ta kere ku ta bai kambia ful e dinamismo di desaroyo ekonómiko di San Nicolas i pues di Aruba. Nos ta kere ku e ta un proyekto ku por trese hopi kupo di empleo, espesialmente pa esnan ku ta biba pariba di brùg. Si nos tin un mama di famia ku ta biba pariba di brùg, anto tin kohe dos, tres bùs pa e por yega te hotèl pa hasi trabou, por ta e por haña un trabou einana. Esei ta e intenshon. I ora tin mas tempu liber pa pasa ku famia. E desaroyo ku nos ta buska pa Aruba ta un desaroyo balansá pa tur hende por sinti e progreso i bienestar di e pais. Nos ta den rekuperashon. Nos no ta ainda unda nos mester ta, pero nos ta den rekuperashon i nos kompromiso ta pa perkurá ku tur siudadano di pais Aruba, si bo ta biba na playa o bo ta biba na San Nicolas, pa bo tambe por sinti e progreso i bienestar. E reunion a bai bon. Nos a trese nos puntonan padilanti, nan a trese nan puntonan padilanti. Klaro, nan ta preokupá. Nos tambe tin nos preokupashonnan. Nos ta sigurando ku gobièrnu ta kere den e proyekto aki i ku gobièrnu lo sigui hasi su máksimo esfuerso pa e proyekto aki por bira un realidat. Hay doscientos millones de dólares de inversión que están atrás, hay unos contratistas, hay unas empresas contratadas, hay unas compras hechas, hay unos contratos firmados que si no nos traen los productos para hacer la obra hay que pagar, pero se pueden dañar porque no los puedes tener al aire libre. Entonces, era importante el, el, el conocer que según la ley el gobierno nos sigue amparando, está de acuerdo en el desarrollo de San Nicolás, todo lo que es la población de San Nicolás nos está mostrando su apoyo, se, se lo agradecemos mucho. Eh, la recogida de firmas que vimos la semana pasada, la próxima celebración que van a hacer eh, en San Nicolás eh, por la Asociación de Empresas de San Nicolás, la Business Association. Gracias a todos. Nosotros vamos a seguir creyendo y apostando por el destino Aruba. Secrets Baby Beach va y Secrets Baby Beach estará abierto prontamente. Esperamos que si es en el 25, que no sea en el 26. Pero nos necesitamos tanto Aruba como las empresas que están invirtiendo aquí, como San Nicolás, es bueno para todos. Y cuando es win-win, es un buen negocio para el país. Universidad di Aruba tabata di celebracion pa motibo cu a cumpli 35 aña di existencia. Na e ocasion aki a tene un ceremonia unda diferente bishitantenan tabata presente, incluyendo su excelencia gobernador di Aruba, prome minister di Aruba, algun minister como tambe parlamentario. Patrick Evra tin detaye. Awe 8 di september, ta marca un fecha special pa Universidad di Aruba. Riba e dia aki 35 aña pasa, a funda e universidad, mirando cu a reconoce e necesidad como tambe importancia di tin un universidad na Aruba pa prepara mas profesional riba nos isla. Nos di Telenoticia ta presente na e ocasion aki y a conversa cu algun di e personanan cu a contribui na desaroyo di e universidad, entre otro docente Luciano Meliar, cu ta conta un poco di trayectoria di e universidad. Prome cu nos papia di futuro, nos tin cu papia di pasado. 35 aña pasa, e idea a nace cu Aruba tin mester di su propio universidad. Si nos wak den e ley cu ta regarda Universidad di Aruba, e Landsverordening Universiteit van Aruba, e LUA, ta mira den e memorie van toelichting, ta wordo bisa cu mester di universidad pa prepara profesional cu por carga e pais Aruba cu a caba di nace 2 aña prome cu esey. Y nos ta hopi contento cu awe nos ta celebra 35 aña y mas cu 1500 diploma cu nos a otorga den e añanan aki, hopi profesionalnan cu ta duna nan aporte, no solamente den e institucionnan na Aruba, banconan, na Belastingdienst, den Banco Central, pero tambe pafo di Aruba, nos profesionalnan ta duna nan aporte. Pa rector di Universidad di Aruba, Viola Heutger, e dia aki ta un hopi special. Mirando cu pa añanan caba, e universidad a crea studiantenan cu a haci un impacto den comunidad di Aruba, como tambe internacionalmente. Opening academic year, and we are celebrating 35 years serving the community, educating students. For us, it's a very special moment, and we are looking back full of proud, seeing all our graduates having an impact to the Aruban society, being well connected in the region, locally and internationally. That means a lot to us. And looking back to the last academic year, I can tell and share with you we had a positive recommendation of an accreditation of the Dutch Flemish accreditation panel in our bachelor program OGM. And we have started two new master programs. And for the first time in history, we have a new scholarship program, the Kingdom Mobility Program. And our first students of the FEF left the island to study for 4 months at our partner institution, the Hanzehogeschool in Groningen. Universidad di Aruba ta sigui traha pa mehora e programanan cu ta ofrece na studiantenan y ta agradecido na confiansa cu e studiantenan aki ta pone den Universidad di Aruba pa sigui desaroya pa futuro. Pa nos ta un dia cu eigenlijk nos ta wak back pa nos siña di tur e challengenan cu nos tabata tin ultimo añanan, pero pa cu e lessons learned ey manera nos ta bisele pa nos wak naar de toekomst toe, e komende 35 añanan. Cu nos zorg ervoor pa e posicion cu Universidad di Aruba tin na e momentonan aki como un universidad cu ta wordo reconoci, so mi kier ta importante pa resalta, e universidad cu ta wordo reconoci, tur e programanan cu nos ta brinda na universidad ta acredita. Y dus ta pone tambe cu aunke cu studiantenan scohe pa studia aki na Aruba, nan tin un aansluiting na educacion avansa, sea na Hulanda of na Amerika. Dus pa nos ta echt un dia di orguyo, pero mas cu tur cos, un dia di gratitud. Gratitud cu pasobra si no ta pa e confiansa cu studiantenan ta brinda den nos universidad pa nan inscribi y bin studia akinan, eigenlijk nos no tin un universidad tampoco cu nos por celebra awe su 35 aña. Mi ta kere nos ta hopi positief gestemd riba e rol cu Universidad di Aruba ta bay sigui hunga richting futuro. Locual ta bon pa mi remarca tambe ta cu ta bezig ta mirando tambe kon nos por bai duna mas deeltijdopleidingen, pasobra ku den bo pregunta bo a touch riba e parti ku no solamente hobennan ku ta bira mama, pero hendenan ku ta traha tambe, hendenan ku ta trahando kaba den nos trahando den nos komunidat ku kier avansa nan estudio pa nan tin un miho posishon. Tur esei Universidat di Aruba ta tene kuenta kuné i tur esei Universidat di Aruba ta hinka den su plan stratégiko pa sòrga ervoor pa nos por brinda un programa ku ta tailor made riba tur e studiantenan ei. I nos a pasa pa nos sekshon di suseso. Awe mardugá un persekushon a kuminsá na Dakota i a terminá na Madiki Kavel ku un total di seis hóben detení. Nos reportero di suseso, Wilfred van der Biesen, tin e detayenan. Djabièrnè madrugá den oranan di un nor i kuarenta, agentenan polisial durante nan patruya a enkontrá ku un Hyundai Accent blanko riba e kaminda Avenida Milo Cruz ku tabata envolví den un problema ku arma di kandela i tambe destrukshon di un outo den área di Dakota. Aki e agentenan polisial a duna e Hyundai Accent señal pa para riba Avenida Milo Cruz pero e shofèr a nenga e òrden aki. Mesora a start un persekushon i a pidi pa mas patruya bai den e direkshon di e persekushon. For di Avenida Milo Cruz e sospechosonan a kore pasa Venezuela Straat unda e agentenan polisial a tuma nota ku un di e personanan den outo a tira loke ta parse un arma di kandela for di e outo. E persekushon a sigui den kayanan di Madiki Kavel. Aki, e agentenan envolví den e persekushon a haya òrdu for di un subfiskal pa dal e outo stratégikamente. Debí ku ta trata di un situashon di menasa ku arma di kandela. Konhuntamente ku patruya di Nort i Oranjestad a logra di blokia e outo aki nèt pabou di Dion Center. Mesora polisnan a baha i a detené seis hóben ku tabata den e outo Hyundai Accent blanko. I durante e detenshon algun di nan a purba di resistí. A solisitá pa vários transporte polisial presentá na e sitio pa transportá nan separá pa warda di polis. Tambe outoridatnan a tuma e outo den beslag, pendiente pa un investigashon. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. I durante konferensia di prensa di Departamento di Impuesto a kompartí mas informashon tokante BBO na frontera. Luan Gomez Pieters di DIMP a komentá ku BBO na frontera no ta un impuesto nobo, mas bien e ta un ahuste. Ademas el a agregá ku si bo ta un komersiante ku no ta importá, e ora nada no ta kambia pa ku e preis. Luan Gomez Pieters ta elaborá mas. Básicamente, un BBO na frontera of e cobransa di BBO na frontera no ta un impuesto nobo. E ta un ahuste den e diseño, bo por bisa, di e BBO cu nos conoce ya pa diescinco aña caba. No? Dus e BBO a worde introduci na 2007, y nos conoce e BBO momento di compra y benta. E BBO ta un sistema hopi simpel, pero sí e tin un sistema, e ta wòrdu mirá komo un sistema kumulativo den e sistemanan di impuestonan indirekto. Un BTW na su na su turno tambe ta un impuesto indirekto, meskos ku e BBO, pero e no ta un sistema kumulativo mirando ku bo tin derecho di dedusí e peso di BTW ku ta karga, ba karga òf ba paga den e transakshon anterior. Dor di e ahuste di kubransa di BBO na frontera, nos ta drenta bo por bisa e ta kambia diseño un tiki di e BBO kaminda ku bo ta haña bo ku un sistema ku ta paresido na un sistema di BTW. Esei kier men si mi ta un komersiante ku ta trese produktonan aden, i esei nos no mester lubida, mester tin sprake, manera nos ta bisa na hulandes, Di importashon di produkto. Si mi no ta importá nada, nada no ta kambia pa bo komo komersiante. Ke men si ami ta un komersiante chikito i mi ta kumpra tur mi produktonan na Pricemart, por ehèmpel, m'a paga tur tempu 7%, no, ora ku mi ta kumpra e produktonan na Pricemart i pa mi nada ta kambia pasobra e 7% a keda 7%. Entrante un di yanüari el a bira 7%. Awor si ami ta un komersiante ku no ta kumpra lokal, Pero mi ta importá mi produktonan. Mi ta bai haña mi mes ku naast invoerrechten mi ta bai paga òf mi mester paga BBO na frontera ariba e douanewaarde, dus e balor ku aduana ta usa pa kalkulá invoerrechten te mesun base di kobransa ta konta pa BBO na frontera. Mi ta paga invoerrechten i BBO na frontera i momento ku mi den mesun luna ku mi tin benta di mi produktonan i no nesesariamente e produkto ei ku mi a kaba di trese den mi negoshi ku mi a kaba di pone den e shelf no nesesariamente ta e produkto ei mi tin ku bende pa mi por dedusí e pago hasí na frontera for di mi volumen di benta pero di e volumen di benta di e luna einan di e mesun luna einan mi por dedusí e BBO pagá na frontera. Nos a habri posibilidat pa e komersiantenan mira kaba e BBO formulario di nos sistema i djaluna dia kuater i nos a wak ku tin un treshen piko formulario ku a wòrdu yená kaba. Waarvan un seis kontribuyente a claim, bo por bisa, e BBO pagá na frontera i ta dedusí esaki di e BBO ku nan mester paga ariba e volumen di benta. Si ta resta un suma ainda pa paga BBO, nan ta paga e restante, bo por bisa, durante ku nan ta entregá nan formulario hasi pago. Dus kiko e kambio di e BBO na frontera trese kuné ta ku bo ta paga e BBO den dos parti. Pasobra bo a paga un parti na frontera ora di importá e produkto i di bo volumen di benta, loke bo tin ku paga na BBO, ku tabata e sistema kaba in place, bo tin mag di dedusí honderd prosent, 100%, si ta trata produktonan komersial, loke bo a paga na frontera. Ke men bo a pagá un parti na frontera i bo ta dedusí esei di loke bo tin ku paga na Departamento di Impuesto final di luna, dus bo a pag'é den dos parti. Ayera nos bolbe e proyecto Cultural Mall, un proyecto pa San Nicolas y pa comunidad di Aruba. Ademas henter veld social di Aruba a ricibi un curso for di un specialista den traha plannan di mercadeo efectivo. Nos ta bek aki un rato. Sinti e libertad di pick and choose. Servicionan di cas cu Setar. Internet, telefon y television combina loke bo mester. Setar, e compania cu ta duna bo un experiencia completo. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke awor mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si kama. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Soña riba futuro? Esei nos tur ta hasi. Mi ta puntra mi mes, kon mañan lo ta? Kisas hasi un biahe rònt mundu. En todo kaso, mi no kier tin preokupashon pa mañan, i sigur no preokupashon finansiero. Mi ta kontentu ku APFA ta perkurá pa mi penshun. Despues ku mi baha ku penshun, mi lo kier kuminsá algu di mi mes, mi propio negoshi. Algu ku asesorio, joya i mi inspirashon artístiko. Mi ta entusiasmá pa futuro. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA. Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe, balor pa mañan. Un dia pa move curpa of djis relax. Conseho pa mi salud lo ta ideal. Ami ke wak competencia di Hot Wheels. Mi kier hunga riba caya, mi kier core rollerblade, mi kier hunga futbol sin auto. Awel boso tur ban caya, ban caya! Djadumingo, dies di sèptèmber, for di tres or di atardi te ku shete or di anochi, Nort ta invitá bo ban kaya! Lo tin live DJ's, mini feria, kaya di salud, diferente deporte, show pa nos muchanan i diferente fundashon dunando informashon. Lo sera kaya for di patras di Frans Figaroa, Lora Skina te ku Imeldahof. CD Aruba, Bario Unico, Ibiza i Centro di Bario Nort ta invitá bo pa nos promé Ban Kaya 2023. Durante konferensia di prensa, DVG a informá ku riba 23 di sèptèmber lo tuma lugá Expo di Salud ku ta promové e benestar di 2023. Dahariana Evers di DVG a komentá ku e tema di aña aki ta Promoshon di Salud i Aktividat Físiko na Trabou, unda ku mas di 30 diferente organisashonnan lo kolaborá na e expo aki. Ademas, William Erasmus di Ibisa a komentá ku nan tambe lo tin un booth na unda lo kompartí diferente informashon komo tambe diferente ehersisio ku por hasi durante oranan di trabou. Nan ta elaborá mas. E tema dje aña aki ta Health Promotion at Work, ku na papiamento ta Promoshon di Salud i Aktividat Físiko na Trabou. I nos tin diferente organisashonnan ku ta bai kolaborá ku nos i ta partisipá durante e expo aki. Nos tin mas di 30 di nan, algun di nan ta miembro mes di plataforma, por ehèmpel Hospital, nos tin SVB, nos tin Ibisa, Nos tin tambe e POH-nan, nos tin miembronan di fada ku ta presente tambe i mas ku lo ta bai tei. Sigur sigur ta hopi importante pa menshoná ku e biaha aki nos ta bai tin un konsepto di un konferensia i expo na mes momento, kaminda nos ta bai manda un lista den a base di e prensanan tambe ku e momento ku e charlanan ta bai tuma lugá. E promé charla ta kuminsá di diesunor di mehinta ku ta bai ta di Fundashon Diabétiko konhunto ku CVA. Foundation y anan ta bay papia over di e prevencion di diabetes y parti tambe di educa e hendenan den over di stroke aki na Aruba. Durante full e dia om de ora nos ta bay tin diferente charla cu ta tuma lugar y ta bay tin breakout rooms tambe pa actividad fisico. Esey ta pa hendenan por siña e valpreventie, con pa haci movecion tambe na pia di trabou y tambe pa preveni sedentarismo. Y sigur sigur pa menciona hopi importante ta e expo. Manera mi kolega menshoná, ta riba djasabra 23 di sèptèmber. E ta kuminsá di dies ora i mehinta i kaba kuater djatardi. I sigur nos ta menshoná e biaha aki e location si a kambia, ta bai ta na Seaport Convention Center, dus sentral den playa, dus e hendenan no tin excuse pa no bishitá nos e dia aki. Pero ta importante pa bin ku e personanan di edat mas yòn, te sino mas grandi, invita bo famia, invita e koleganan tambe pa bin siña un tiki ta kiko ke men e bon salud na pia di trabou. Mi ta contento un biaha mas cu nos ta por forma parti di e actividad aki di e Expo Health. Aña pasa nos tabata parti di dje como partes den e evento. E aña aki no ta diferente. E ta cuadra perfectamente cu e meta di Ibisa cual ta promove actividad fisico, deporte y salud y nos ta sostene e actividad aki completamente. E aña aki no ta diferente, nos ta bay forma parti di esaki un bia mas, nos ta bay tin un booth unda nos ta bay tin informacion di salud, informacion di actividad fisico y cu e tema di e aña aki cual ta Health Promotion at Work, nos ta bay tin informacion pa esaki tambe. Kimen nos departamento di salud, nos departamento di deporte ta bai tin nan pa duna informacion. Nos ta bai tin tambe, por ehempel, testnan, exercises nan pa haci durante actividad aki. Nos ta bai tin tin instructornan tambe disponibel pa por haci algun exercise tambe y mustra hende con pa ta activo na pia di trabou. Kimen eigenlijk mi kier a invita tur hende, comunidad completo di Aruba, bin actividad aki. Nos ta bai ta nan presente. Ku informashon tambe di otro proyektonan ku nos tin, di aktividatnan ku nos tin rònt di Aruba. Ke men si tin kualkier pregunta i mester informashon, nos tin nan ku un tim kompleto di bisa, di Departamento di Salud, Departamento di Deporte i Moveshon, ku kaminda nos por yuda tur hende ku mas informashon tokante di esaki. E San Nicolas lo konosé un otro proyekto ku lo yuda e komunidat. Kiko esaki kier men? Señor Mark Levine di Aruba Economic Development Alliance, un instancia priva cu su propio fondo, lo construi un mall pero cu un toke diferente. E lo ta un culture mall unda cu nos localnan cu kier habri un negoshi y huur lugar por haci esaki den edificio cu Mark Levine y su team lo traha den e futuro, esta den 2024. Señor Jamie Meyer di AIDA ta elabora mas riba e proyecto aki pa San Nicolas. Despues ku nos a sinta ku komunidat, a bin realisá ku e deseonan di komunidat ta. San Nicolas tin bastante diferente cultura y hopi bia nan no por haya e productonan di nan herencia. Awo tambe a bin resulta cu hopi tin deseo pa ta tin nan mesun negoshi. Entonces di basta tempo nos taba sinta pensa ok kikon bo por hinca, pasobra ta tin mas diferente deseonan, bo por bai den detayes, pero e gran partinan ta esey. Loke ora nos a pensa riba dje cu si bo combine nan e producto bon lo tabata un cultural mall, Aruba Cultural Mall. Den e pensamento di e comunidad te ora ey, so nos a tin varios town hall meetings, varios meetingsnan cu e comerciantenan di San Nicolas y durante un aña largo Mark y su team a traha riba esaki. A cumpra dos edificio den San Nicolas cu su mesun inversionnan cu el a haci y e ta dos edificio, un tercer ta na caminda pero esey tin algun issues cune cu no si cu wak ainda, pero ya nan ta cumpra caba. Esey ta encera e Cosecha Building y ex Brenchis Building. Y e dia cu esakinan ta worde renoba y converti den un cultural mall. Nos rekisito ta si un lokal lo kumpr'é, e nan e ora ei e ta interesante. Dus un hende lokal di Aruba, e no ta un touristic place, e no ta spesifikamente pa turista. Klaramente turista lo bin, pero e produkto ta pa lokal. Nos ke krea un fundeshi fuerte di komersiantenan chikito pa asina build up. Dus esei ta un kos ku E mester ta algo cu ta enhance e herencia cultural di San Nicolas. Dus p'e no tin e caribense, nos por bisa e ambiente di Caribe, bo por bisa? Di San Nicolas. Si. San Nicolas ta un melting pot, e ta diferente cultura. Bo tin Jamaican, Trinidad, Suriname, di tur cos un tiki. Tur e islanan. Tur e islanan. E henter e veld social di Aruba ricibi un curso pa refresca nan memoria di kico nan a ricibi dos aña pasa. E curso a wordo duna pa Dòkter Everald Hosein, cu ta un specialista den traha plannan di mercadeo efectivo y asina colecta tur informacion y por traha un plan di comunicacion y realisa esaki na Aruba. Ademas, coordinador di Centro pa Hoben y Famia, esta Yvonne Geerman Bermudez, a comenta cu entrante otro siman lo pone den practica e conocimento cu a ricibi. Nan ta elabora mas. Curso pa cu nos ta continua riba dje, pasobra dos aña pasa nos a haya un curso caba di e meneer Everald Hussein cu ta un specialista riba traha planesnan di mercadeo efectivo. Nos a haya un curso di ocho dia dos aña pasa y awe e ta ey bek, door di covid e no por tabata ey na Aruba, pero awe si e ta ey bek y e ta duna henter e veld social un Curso pa refresca kico nos a ricibi dos aña pasa. Anto durante full e siman cu ta continua nos lo ta bezig ta bay den comunidad, nos lo bay pone den practica e conocimento cu nos a ricibi, unda nos lo haci entrevistanan na mayornan, na juffrouwnan di scol, riba caya, na pia di trabou, unda nos lo kier inventarisa e necesidadnan di mayornan y kico ta loke ta haci. y por contribui na un plan di mercadeo efectivo pa mayornan cu kier lanta nan yunan riba un forma positivo. Cu e sosten cu nos ta ricibiendo di meneer Everold, nos ta desea di traha riba un plan mas directo, mas efectivo, unda cu nos lo kier bay para keto na Ki kambio di komportashon mayornan kier wak i ki kambio di komportashon nos lo kier logra tambe despues di e kampaña aki? Pa esaki nos tin ku bai den vèlt, nos ta bai aserká, papia ku komunidat, ku mayornan, tende kiko ta nan nesesidat, kiko ta nan challengenan pa kambia e komportashon ku eigenlik tin ora nan kier kambia pero no ta tur ora ta logra cambi'é. Anto tur e informacion ei hunto ta wordo colecta y a base di esei nos lo haya sosten pa traha un plan di comunicacion pa despues nos por bin cu esaki y realisa esaki tambe na Aruba, dirigi riba mayornan, riba e necesidad di mayornan. Unicef Nederland is vanaf 2018 betrokken bij de overheid van Aruba, op, op vraag van de overheid Aruba, om ondersteuning te bieden bij de versterking van het jeugdbeschermingssysteem. Daar hebben wij uh, gevolg aan gegeven. En wij hebben in eerste instantie aandacht geschonken samen in overleg met de overheid aan de Código de Protección, een stappenplan voor professionals van Aruba die met of voor kinderen werken. Zowel van sociale zaken als van onderwijs, als van gezondheidszorg, als van justitie. Dus het is interministerieel. En daaruit is een wetgeving ontstaan. We zijn nu bezig met een toolkit en een magazine op het thema. En we zijn bezig met het inrichten van een kenniscentrum. En dan gaat het over aanpak kindermishandeling. The training was about how to use communication to get people to adopt behaviors which will improve their parenting skill. So with UNICEF, we initiated that 2 years ago. What we're doing on this visit is a follow-up refresher training, which we're doing today with some of the colleagues who participated in the online training. And then we are going to follow that up with going into different communities and talking to parents about the parenting challenges and our recommendations on how they could become better parents. And then out of that discussion, we hopefully will develop a public education campaign with very specific behaviors that we would like to recommend that parents follow in bringing up their children. Stichting Ja Ik Aruba ta ofrece 20 hoben cu a drop out for di scol un puesto den programa caminda lo yuda e hobennan aki haya trabou, cursonan di con pa bira un mihor lider, con pa cumpli cu bo metanan y mucho mas. Es decir, si bo ta un hoben cu no a caba scol y no por haya trabou y bo ta di edad di 18 pa 28 aña, esaki ta bo oportunidad di haya ayudo gratis cu Stichting Ja Ik Aruba. Fundador Yalkan Antonia ta elabora mas riba e programa aki. Den e programa aki, mi ta desea pa siña nan, ja, cua actitud ta importante pa tin exito na pia di trabou. Dus nos lo siña tocante work ethics, pero den esaki tambe con pa logra bo metanan. Esey kiermen nos lo train bo den liderazgo personal, lo haya les den accountability, dus ownership, y tambe con pa siña e comportacion di un comerciante. Y cu esakinan, ja, bo sa, bo ta haya mas informacion di bo mes sobre nos tambe midi tambe bo ja, bo don bo profile, mi tin mi negoshi Ja Academy, mi ta usando un tool unda mi por midi eigenlijk bo strengths, kiko ta bo counter strengths, bo sa kiko ta costa bo energia, bo blind spots. Dus esaki tambe mi por midi, ja, con fuerte bo liderazgo personal ta. Y vooral un di motibonan cu un hende por ta un drop out, ta hopi biaha cu e no sa kiko e ta desea of kiko e kier of eigenlijk ken e ta. Kiko ta su don, kiko e tin den su man. Y un di motibonan ta, por ehempel, ja, con bo ta lidera bo mes. Pesey nos tin hopi énfasis riba liderazgo personal y ownership, pero nos tin talentonan, pero hopi biaha nos no sa con pa lidera nos mes, bo sa con pa deal cu cierto situacionnan cu ta dificil y bo sa, pero Aruba mester ayudo. Nos hobennan, no? Dus bo sa, y tur na Aruba tin algo. Dus si nos tur saca man y yuda otro, bo sa, nos hobennan lo tin mas chance pa nan lo, lo, pa nan por logra nan metanan. Semper ta bon pa training, semper ta bon pa ta up to par, bo sa, standard cu ja, e compania ta desea pa duna e servicio. Bo sa, dus esaki ta un ongoing process. Bo sa, mundo ta cambiando, dus cada bes nos mester, ja, hook up pa manera bisa pa ta up to par. Bo sa, y den esaki cu ja, bo sa, yuda otro pa nos por keda riba e nivel. Tur hende por participa den edad di 18 pa 28 aña. Un dama, 28 aña. Caballero, bo sa, si, 18 pa 28 aña. Dus den esaki no mester paga ningun florin. Nos tin fondo, Sede Aruba cu samenwerkende fondsen, ta regla e parti aki, nos ta unico cu nos ta puntra ta seriedad y commitment. Yama mi 744-0625, 744-0625, of manda un e-mail arubaleadership@gmail.com, arubaleadership@gmail.com, of hasta via Facebook, of manda nos un mensahe. Y ora nos bolbe, Minister di Labor y Energia haci un bishita cerca algun cunukero pa asina haya un bista di e productonan cu ta produci localmente. Ademas, Valentina Kozlova, cu ta un bailarina profesional Rusiano, ta na Aruba pa duna un masterclass den ballet. Nos ta back un djis. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Abo ta traha den gobierno? Bo kier sa kon bo por hasi uso di prestatiemanagement pa bo desaroyo personal i profeshonal? Bishita nos website na hrportal.drh.gov.aw i risibí informashon ofishal i detayá di e maneho di prestashon. DRH, e kurason di progreso humano. Esaki tabata Telearuba su rol durante 60 aña. Nos ta crea. Nos ta sugeri. Nos ta transmití. Nos ta produsí. Nos ta desaroyá. Nos ta kontribuí. Nos ta konsientisá. Nos ta informá. Nos ta entretené. I nos ta eduká. Hey! Abo ta kla pa un otro temporada di Anything Goes anto di un bachi completamente nobo? Hunto nos ta bai hari, gosa y disfruta di un otro temporada di Anything Goes asina ta forma bo grupito di famia, forma bo grupito di amigo, prepara bo popcorn, prepara bo snacks, prepara bo bebida y sintonisa Anything Goes Ariba e próksimo fechanan, kuminsando djabièrna awo, ocho di sèptèmber, sigui pa djabièrna diesinko i tambe bintidos di sèptèmber, i pa nos kulminá e temporada di Anything Goes ariba djabièrna seis di òktober atraves di Telearuba pa nuebor di anochi. Ami ta warda bo, mi ta spera ku bo t'ei. Anything Goes, otro temporada. Resientemente Minister Glenbert Croes riba invitacion di STR Farm a bishita e facilidad di e compania aki situa na Alto Vista. E mandatario a expresa di keda impresiona cu e facilidad di agricultura aki. Nos ta con Aruba, nos ta stimulando tur nos conokeronan, chikito, mediano y grandi pa bira mas activo y di un forma of otro tur minister, diferente ministerionan ta brindando apoyo na nos industrianan. Sea ta den kria, peska, kunuku, trabou di kunuku, nos tarea ta pa perkurá pa nos brinda nos kunukeronan tur tur e apoyonan, nos kriadornan di bestia tur e apoyonan, nos piskadornan tur sort di apoyo. Mi ta mi ta menester labor pa loke ta trata fomentá e kupo di trabou den den e merkado di di agrikultura, pero tambe komo minister di web nos ke nos ke make sure ku Un dado momento e e suministra di awa na tarifa especial ta dunando su resultado, pero tambe coriente y como minister di Elmar. Por lo cual mi ta agradecido pa e confiansa cu Joe Ramadar cu ta un inversionista tras di STR ta brindando Aruba cu su inversion. E cuponan di trabou cu e ta creando, nos kier traha hunto cune mirando cu e ta un inversionista grandi, nos kier traha hunto cune como Minister di Enseñansa pa Empleo pa nos bay hunto gestiona pa nos yunan di tera haci curso den sector di agricultura pa nos por mira mas y mas y mas yunan di tera tambe haya trabou den sector di agricultura. Y mientras tanto e experticio cu ta wordo treci pa, bueno den caso aki nan nan tin un proyecto di hidroponico cu cu nan tin e experticio cu nan ta trece di afo traspase pa nos hendenan local siña sigui cu e ofishi aki ta algo cu nos kier stimula. Como Minister di Labor, Energia y Integracion, Mi ke gradisí STR Agriculture Farm, Sir Joe Ramadar, pa su konfiansa den Aruba, pa su invershon den Aruba i nos lo traha skouder ku skouder kuné pa un dado momento nos por mira nos yunan di tera tambe bira aktivo sea den den peska, den kria òf den den kunuku. Hunto ku industria primario aki nos lo por promové mas desaroyo, mas progreso. Mas actividad economico cu crea prosperidad pa nos propio yunan di tera y esey ta loke nos ke haci apoyando proyecto manera esun cu nos a bishita awe. Y Valentina Kozlova, e famoso bailarina di Rusia kende cultiva e audiencianan como interprete principal di e Bolshoi Ballet, a crea un legacia y un expresionante carera cu ta extende den tur continentenan. Actualmente Valentina ta biba na New York y ta formando e futuro di ballet. Kaminda e ta train bailarinanan na su konservatorio den e siudat. Valentina Kozlova ta na Aruba den momentonan aki pa asina por mira e diferente koreografianan di bailarinanan na Aruba komo tambe pa guia nan mas den e disiplina. This time I came specifically looking for talents. So I was curious and I came here to look for possible some other talents for New York City and international. What was interesting in uh, New York to see that Lizelat wasn't just technically prepared, but she was uh, a beautiful dancer artistically, understanding what she was doing. And uh, what I've seen in those classes, there are, of course, girls of different ages, uh, but I see what unites them, like yesterday. Uh, they have artistry and they're not afraid to improvise. And that's the most important in artists, not just to be an athlete. That, that's what I've seen. I believe there are some talents to discover in uh, Leonid Kozlov's classes. The classes, it's not just a, a physical activity. It's very specially put together uh, uh, movement which is develop uh, music, rhythm, uh, their, their physical ability, and also it's uh, because we're doing a lot of stretching, it practically everything what you need for a life, it's there. Uh, to do ballet, it's a, it's a form of art, like you have a, a music, you have singing, you have dance, and you have classical ballet. That gives you grace uh, and uh, prepares you for discipline wherever you go afterwards. Now, specifically why to take classes at uh, Leonid Kozlov uh, Dance International uh, Academy, uh, because uh, Leonid comes from the institution that I come, where we were taught by master teachers, and it's not just about the technique, it's about everything between, and that's what makes an artist, a dancer. And I see, uh, I, I know this gentleman for a long time. He worked with biggest stars uh, worldwide and danced, traveled worldwide, uh, taught worldwide, and uh, I think it's the best you can have in Aruba. Uh, if parents want their children or children want to dance, uh, that's the place to come. Si bo ta interesa di join nos Academy, bo por yama na 569 2081. y bosonan por haya nos na Vondellaan 19D, Cricket Building, e di dos piso. Y ahora nos vuelve con nos sección internacional. New Delhi está preparando para el G20 Summit. Camina líder lo discutir diferente tema. Además, en deporte, delegado del Comité Olímpico Arubano ha participado de una sesión internacional de Academia Olímpico. No se con disso. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata reglá. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin, tempu a bira moderno. Awendia, Onderlinge Hulp tin, por ehèmpel, un portal online kaminda bo por manehá bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina, bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. E kosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di sol. No komprondé mi robes, mi no ta liber di preokupashon, pero mi sa ku mi no tin tempu di pèrdè. Rekuerdo bonita ta spera mi, tesoro pa diskubrí, pais pa bishitá, un futuro generashon pa guia ku amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi kara, lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel. Plaser ta loko pa mi sigui sintié i tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. Continúen con la buena programación que tenemos en Telaruba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. Y yo soy Alejandra Forero, presentadora de Primera Plana, y quiero invitarlos para que ustedes nos sigan en las redes sociales de Telearuba para que tengan todos los días una dosis diaria de inspiración, información y entretenimiento. Segun datosnan lokal, violensia relashonal na Aruba a oumentá drástikamente. Violensia relashonal ta violensia unda un persona ta heridá òf ta hasi daño na un otro persona ku ta su famia, ta den un relashon amoroso òf ta amistad di dje. Violensia relashonal por ta violensia físiko, seksual, emoshonal, sikológiko, verbal, agreshon òf menasa. Mi nòmber ta Marianne Rodriguez. Violensia relashonal ta hasi mas daño ku nos wowonan por mira. I stopped it. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y un delegado di Comité Olimpico Arubano a participa di un sesion internacional di Academia Olimpico, Innovating Physical Education and Olympic Values Education to Build a Better World. Esaki a tuma lugar na International Olympic Academy, situa na Olympia, Grecia. Aruba, Mister Jonathan Wever, NOC staff. Juli ultimo tabata tin e oportunidad di bai e International Olympic Academy, cual ta situa na Olympia, na Grecia, pa asina atende como delegado di kinan di Comite Olimpico Arubano na e International Session. for NOC and NOA Delegates. Esey ta pa delegadonan di sea un Comite Olimpico Nacional of un Academia Olimpico Nacional, cu na Aruba nos no tin. Dus, como miembro di COA mi a bay representa y asina forma parti di esaki, unda cu e tema tabata ta con pa haci e implementa educacion riba e balornan olimpico durante di educacion fisico, locual na Aruba nos conoce como gym, de parti di educacion. Sumamente interesante, hopi informacion a wordo intercambia, pues e bunita di esaki ta cu tabata tin mas cu nobenta pais a participa cual shen diferente persona cu ta experto den nan veld di diferente pais tabata presente y nos a logra traha tambe hunto unda nos a haya e oportunidad pa por traha riba e pregunta principal di e sesion aki y tambe expone esaki den e grupo inanan. Importante ta pa mira cu apesar di tur e diferente culturanan cu tabata presente kinanan por a mira cu tur hende tin e mesun deseonan y e mesun retonan cu anos mes ta tin na Aruba awor aki cu e parti aki di kier implementa e balornan olimpico den e sistema di educacion. Importante pa mira tambe ta cu no ta solamente kinan ta mira e balor grandi agregá di e e balornan olímpiko, kual ta tambe ilustrá e importansia di esaki, paso hopi biaha ta papia di un atleta ku ta kompetí den siklo olímpiko òf ta un atleta olímpiko i tin ku eduká hende ku no ta solamente ta train i ya anto kompetí, no, tin hopi kos ta bai rònt lokual nos ta yama e Olympic Movement, olimpismo. Nos ta spera pa pronto por kuminsá hasi kos di nos mes kinan lokalmente i asina kuminsá e proseso aki i mi ta spera mas di mi koleganan tambe lo pa atendé e sesionnan aki den futuro pa asina nos sigui bou op i siña mas di e tema aki. Aruba, Mister Jonathan Wever. Shaquan Cruz, un atleta cu a participa den e deporte di boxing. Shaquan lo participa den New England Championship Boxing Event den e middleweight class. Manuel da Silva a entrevista su coach, Gregory Milliard, cu ta elabora mas riba e preparacion di Shaquan. Adelante Manuel. Nos ta akinan na serka Gregory Milliard ku ta e prepará diferente bòksdó aki na Aruba. Gregory, mi a komprendé ku bo tin un bringadó, un bòksdó amateur ku ta preparando pa bai bringa afó. Konta nos un tiki djesaki. Right, Manuel, promé ku tur kos, danki pa tei, danki pa habri porta pa nos. Sí, mi ta preparando Shekion Cruz, e ta un konosí bòksdó ya lokal. Mi ta kere ku ya Shekion a demostrá no Aruba so, Antillas tambe kiko e tin aden. Ultimo el a gana un tremendo bòksdó di Kòrsou kinan na kas. Mi ta kere ku awor ke nos ta up pa un challenge un tiki mas grandi, nos awor a haña un invitashon pa un New England Open ku lo ta bai ta djasabra awor. E ta un tournament di kuater pelea, gana ta lo konsi e lo sigui pa e segundo ronda. Anto bra ya, nos ta tin un tiki difikultat pasobra bo mester a tin paga pasashi, ticket, kiko nos ta logra dentro nos mes rekoda e fondo, pero ya e gana tin ku sigui ke men. Nos tin ku ainda trapa e fase ei. Pero e punto mas grandi cu ya nos a logra pa e por ta den e tournament, anto djasabra awo Shekon lo ta demostrando ki Aruba su boxdonan tin den. Con el a prepara p'e e evento aki? Manuel, esei no ta secreto. Bo sa corre miliar ta atras, un atleta ta bay ta bon prepara. Ya no ta desconoci, ami ta un bringador internacional, mi no ta local. Den sentido cu mi bringa stage grandi, mi por lead un un fighter na un stage grandi. Kompetí i gana kaba. Bosonan por wak e ehèmpel ora nos a bai ACB. Bo por wak e ehèmpel ora nos a koi Rozenstruik. Nos yebe den yu. Djasabra awor mi lo demostrá Aruba ku Miller tambe ta den boxing i anto nos lo trese viktoria na kas. I den nos segmento internashonal, mal tempu na Brazil ta laga vários persona morto i heridá. Ademas, lidernan di G 20, ku ta inkluí lidernan di paisnan ku ekonomia mas grandi den mundu den e parti di Union Europeo, a kumsa yega na New Delhi pa asina partisipá den e G 20 Summit i diskutí diferente temanan. E UNICEF ta kompartí informashon tokante migrashon infantil na Latinoamérika i Karibe. Fabiola Angela Hernandez tin siguiente detayenan. Decenas de personas han muerto, varias están desaparecidas y más de 3.500 fueron desplazadas tras el ciclón que afectó el estado brasileño de Río Grande do Sul, según funcionarios locales. CNN Brasil, afiliada de CNN, reporta que las lluvias causadas por el ciclón esta semana han causado el peor desastre natural en el área en 40 años. Uno de cada cuatro migrantes en movimiento en Latinoamérica y el Caribe son niños y la región registra una de las mayores y más complejas crisis de migración infantil en el mundo. Un 91% de los niños que están en tránsito de país en país son menores de 11 años, obligados por las condiciones que afrontan en sus países de origen como la pobreza, el colapso de servicios esenciales, fenómenos meteorológicos extremos, violencia armada y persecución política. Estos viajes conllevan frecuentemente a riesgos para los niños como abusos, violencia, explotación y peligros en vías férreas, selvas y ríos, según el informe de la UNICEF, La infancia en peligro. En los primeros siete meses de 2023, más de 60 mil niños han cruzado la peligrosa selva del Darién y la mitad de ellos son menores de 5 años, por lo que se ha convertido en el año con más tránsito de niños registrados. Mientras tanto, el número de menores detenidos en la frontera sur de Estados Unidos también ha ido en aumento. El Servicio de Aduanas y Protección de Fronteras registró más de 149 mil niños y niñas y adolescentes en el año fiscal 2021 y más de 155 mil en el 2022. En los siete primeros meses del año fiscal 2023, más de 83 mil cruzaron a Estados Unidos. En el mundo la población migrante representa el 15%, pero en Latinoamérica y el Caribe representa el 25%. A esto se le suma que millones de migrantes no pueden acceder a las vías de migración regular, carecen de documentación oficial, no pueden pagar los costos y no tienen patrocinio en el país de destino. UNICEF hizo un llamado a los gobiernos y a los aliados humanitarios a dar prioridad a la unidad familiar, al interés superior del niño, la identidad legal y el acceso a servicios vitales a la hora de desarrollar y aplicar respuestas políticas. Desde Nueva York, Ángela González de La Voz de América para Telearuba. Los líderes del G20, que incluye a las 19 economías más grandes del mundo y la Unión Europea, ya han empezado a llegar a Nueva Delhi, en la India, donde esta tarde el presidente de los Estados Unidos, Joe Biden, se reúne en la residencia del primer ministro Modi para hablar acerca de las relaciones bilaterales en el contexto de esta cumbre que se lleva a cabo este sábado y domingo, durante la cual se abordarán temas fundamentales para el mundo, en especial lo que tiene que ver con el cambio climático, desarrollo de nuevas tecnologías y uno de los puntos que para los Estados Unidos se ha establecido como una prioridad y es buscar nuevas formas de financiamiento para países en desarrollo y pobreza. Para esto, la secretaria del Tesoro Janet Yellen, durante una conferencia de prensa este viernes, aseguró que se le ha pedido por parte de la administración Biden al Congreso 3.300 millones de dólares para financiar al Banco Mundial, lo que podría facilitar miles de millones de dólares en opciones de préstamos para estas naciones, algunas de ellas en América Latina, las cuales se podrían beneficiar y sería una opción a China. Mientras tanto, en las últimas horas se ha confirmado que el líder chino Xi Jinping no asistirá a esta cumbre, a pesar que durante todo su mandato como el líder de ese país nunca había faltado a uno de estos encuentros. El presidente de los Estados Unidos, Joe Biden, expresó eh, su desilusión de que no lo vería en esta cumbre. Hay que recordar que el año pasado en Bali se reunieron en el margen de la reunión. Mientras tanto, el tema de Ucrania es otro que dominará la agenda. De acuerdo a Yellen, esta es una de las situaciones que ha afectado significativamente los precios de la comida y otros elementos fundamentales. Mientras tanto, se espera que al final de esta reunión pueda darse a conocer un comunicado conjunto. Sin embargo, existen retos fundamentales en torno al tema de Ucrania. Rusia participará con la presencia de su ministro de Relaciones Exteriores. Informó Celia Mendoza de La Voz de América desde Nueva Delhi, India, para Telearuba. Y televidente, esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi, pero nos kier invita bo pa bo keda den sintonia pa e estreno di e di dos temporada di e wega popular na television, esta Anything Goes. Javier Versprey, conoci como Budi, hunto cu invitadonan lo pone bo den e ambiente di e weganan popular manera Charades, Pictionary y Name That Tune. Team uno, cu ta Zeta Band, y Team dos, cu ta Infusion, a prepara man, pia y celebro pa asina competencia ta fuerte pa wak ken ta gana. Y tur esaki pa un bon causa cu Telearuba y Anything Goes ta duna bek na comunidad den celebracion di 60 aña di existencia di bo planta nacional Telearuba. Pues no perde, esaki ta un djis nuebe or djanochi, sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi y un bon fin di siman. Te otro biaha! Televidente con ta? Permiti mi desea un feliz, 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 feliz anochi y a la vez bon bini den e prome episodio di e prome temporada, of eigenlijk temporada nobo di Anything Goes, anto nos ta literalmente den un bachi nobo awe nochi. Permiti mi introduci mi mes, abo por ta cu no sa ken mi ta, y por ta tin par di hende cu si sa ken mi ta. Mi nomber ta Jair Vesprey, anto esuna cu sa ken mi ta por ta ta wak mi como, of conoce mi como Budy Love. Anto pa mi ta un placer di ta hunto cu bo awe nochi, y no awe nochi so, 8 di september, pero pa e cuater episodio cu tin. Awe ta e prome, otro siman nos tin dje 5 di september, djabierna, ta e di dos, sigui pa 22 di september, dia 29 di september nos ta skip, anto dia 6 di october nos ta back aki mes, na Telearuba Canal 13 hunto cu Anything Goes. Bon, prome cu mi sigui, mi ta kere ta importante, televidente, pa bo sa ken ta e partnernan cu ta haci e programacion aki di Anything Goes posibel. Nos tin algun partner cu a yuda nos y sin nan e show aki, manera cu mi a caba di bisa, lo nos no por a make it happen. Awe nos tin Seitar hunto cu nos, nos tin Dal Pest Control.